Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barika wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, iftah alaina futuhal ghariba ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazana idza syi'ta sahla. Allahumma sahhil lana hifdzal 'ulum وهب لنا واسعة العلوم والفهم بجاه نبيك المعصوم. اللهم إنا نسألك علما لدني ومشرب صافي هنيا وهب يا غني، ونعوذ بك اللهم من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن عمل لا يرفع ومن دعوة لا يستجاب لها برحمتك يا أرحم الراحمين Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Bismillah. Alhamdulillah, puji-pujian terhadap Allah Subhanahu wa taala yang masih lagi memberikan kepada kita kesempatan untuk terus-terus hadir di dalam majlis ilmu. Alhamdulillah, bi taufiqihi sara muti'u yuti'u. Berkata ulama, dengan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala, jadilah satu orang yang mentaati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, nikmat ketaatan, nikmat ketakwaan, nikmat waktu yang berkah, nikmat umur yang diberikan dengan penuh kesihatan, semata-mata untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seperti mana yang kita tahu bahawa tujuan daripada kehidupan kita adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah kami Allah tidak menciptakan manusia dan jin melainkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika mana Allah memberikan kesempatan untuk kita beribadah, ketika mana Allah memberikan kesempatan untuk kita berada di dalam keadaan sehat walafiat, ketika mana Allah memberikan kita kesempatan waktu untuk terus-terus melakukan ketaatan, itu artinya apa? Artinya Allah memang ingin memperjalankan kita di atas perjalanan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita secara tidak sadar berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Berjalan yang bagaimana? Dengan perjalanan yang diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala, dibentangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala sedikit demi sedikit daripada kebaikan, sehingga mana kita mencapai martabat hamba, yaitu seseorang hamba yang menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga semua daripada kita digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita menyambung perbahasan kita pada membicarakan kitab Ar-Risalah Jami'ah wa Tadhkirah Nafi'ah, yang mana pada pengajian yang lalu kita telah selesai menerangkan atau mensyarahkan tentang rukun Islam. Kita telah masuk kepada bab rukun Islam yang mana kita sebutkan pada pengajian yang lalu, yang dinamakan dengan rukun Islam, yang dinamakan dengan rukun iman, yang dinamakan dengan yang dinamakan dengan al-ihsan. Ini adalah tiga jenis ilmu yang merupakan rukun daripada agama, yaitu tidak lengkap agama seseorang melainkan dengan ketiga-tiga perkara ini, yaitu mesti mempunyai tauhid yang benar, kemudian mesti mempunyai kewajipan dan melaksanakan tanggungjawab dan tuntutan syariat, dan yang ketiga perlu ada tasawuf yang benar di dalam hati. Kalau tidak ada ketiga-tiga perkara ini, maka tidak lengkap keislaman seseorang. Kalau tidak ada ketiga-tiga perkara ini, maka tidak sempurna agama seseorang. Sebab itu digelar oleh ulama sebagai rukun agama, dan ianya diambil daripada hadis baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ketika mana didatangi oleh Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam.
yang mana Nabi SAW mengucapkan kepada Sayyidina Umar setelah ditanya dengan 3 daripada soalan, dan di dalam riwayat 4 daripada soalan, yaitu kemudian disabdakan oleh Nabi SAW, atakum Jibril yu'allimukum dinakum, telah datang kepada kalian Jibril alaihi salatu wassalam, yang mana Jibril itu mengajarkan kepada kalian akan agama kalian. Wa hakadha. Dan kita pada pengajian yang lalu telah menerangkan apakah yang diartikan dengan rukun Islam. Ketika disebutkan rukun Islam, seperti mana yang kita tahu bahawa Islam itu adalah al-istislam wal-inqiyad. Secara bahasa bahawasanya Islam itu adalah dengan menyerah diri dan tunduk. Nah, adapun tunduk yang dimaksudkan dari segi syarak, yaitu tunduk kepada hukum-hukum dan kewajipan-kewajipan syariah, yang mana ianya berupa secara praktikal, amaliyah. Nah, perlu dilakukan oleh seseorang hamba. Artinya apa? Artinya ketika membahaskan tentang rukun iman, keenam rukun iman yang disebutkan oleh Nabi SAW seperti di dalam hadis, itu adalah pokok perbahasan daripada ilmu tauhid yang dipanggil dengan cabang tauhid. Ketika disebutkan tentang Islam, ini membawa maksud terhadap cabang ilmu yang kedua, yaitu ilmu fiqh, yang mana kita sebutkan pada pengajian yang lalu, kewajipan tidak terangkat kepada seseorang walaupun seseorang itu telah menjadi wali min awliyaillah, tidak akan terangkat sama sekali. Bahkan Nabi tidak terangkat daripadanya kewajipan untuk solat. Nah, bagaimana ada daripada pihak yang mengatakan, nah sekarang sudah sampai ke martabat ini dan martabat ini, sekarang sudah tidak perlu solat. Nah, ini fahaman yang menyeleweng. Kerana apa? Kerana bertentangan dengan syariah. Nah, bertentangan dengan Quran, bertentangan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kerana itu dikatakan bahawa agama yang sempurna dengan menjaga akidah yang benar, dengan menjaga syariat yang benar, menjaga fiqh yang benar, juga menjaga tasawuf yang benar. Nah, dididik oleh seorang guru yang benar. Nah, disebutkan arkanul Islam, yaitu kewajipan-kewajipan bagi seorang muslim. Nah, kelima-lima perkara ini adalah merupakan perkara pokok bagi seseorang muslim untuk melaksanakan kewajipan dan tanggungjawab yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada pengajian yang lalu kita telah menyebutkan dan membahaskan tentang makna asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, yang merupakan rukun Islam yang pertama. Kita sebutkan bahawa tidak sah keislaman seseorang melainkan dengan mengucap 2 kalimah syahadah ini. Nah, yaitu asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, yaitu seseorang yang mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, dia perlu beriktikad dengan hatinya, kemudian dia perlu mengetahuinya, kemudian dia perlu menzahirkannya bahawa dia itu bersaksi tiada Tuhan yang disembah, yang layak disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala, dan bahawasanya sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pesuruh Allah. Seperti mana pengajian yang lalu kita telah menyebutkan bahawa syarat bagi satu orang ingin masuk ke dalam agama Islam itu yang pertama perlu berakal. Kerana tidak dituntut keislaman, tidak dituntut akan sebuah tuntutan kepada seseorang yang tidak berakal. Jadi kalau ada orang yang ingin masuk ke dalam agama Islam, dilihat kepadanya dia ini berakal, ya, dia ini berakal, cukup syaratnya. Yang kedua, baligh. Nah, baligh dipanggil sebagai syarat mukallaf, kedua-dua perkara ini, yaitu baligh aqil. Baligh, telah baligh dan juga berakal. Tidak digelar mukallaf atau tidak digelar satu orang itu dibebani dengan sesebuah bebanan daripada agama, melainkan sekiranya dia itu seorang yang berakal dan baligh. Kalau sahaja dia belum baligh, dia tidak dibebani oleh bebanan syariat. Kalau dia itu tidak berakal, dia tidak dibebani oleh bebanan solat. Dengan itu kita katakan bahawasanya kalau ada yang masih mengaku dia itu tidak wajib solat, berarti dia orang yang tidak berakal. Perlu untuk kita berhusnuzon sedemikian. Kerana apa? Kerana syarat mukallaf adalah baligh dan berakal. Nah, kemudian disebutkan syarat yang lain oleh para ulama, yaitu salimul khawas, yaitu terselamat daripada pekak dan juga buta. Nah, tidak pekak dan tidak buta. Juga daripada beberapa ulama mensyaratkan dengan bulughud dakwah, sampainya dakwah Islam ke tempatnya. Andai sahaja dia duduk di penempatan yang pendalaman yang tidak pernah ada orang Islam sampai, dan tidak pernah dia mendengar tentang Allah, tentang Nabi,
Nah, tidak ada teknologi yang menyampaikan kepadanya akan agama, maka dia ini bukan mukallaf. Nah, kerana belum sampai dakwah kepada mereka. Nah, ini adalah keempat-empat syarat mukallaf. Nah, disebutkan syarat untuk seseorang masuk ke dalam agama Islam: berakal, kemudian baligh, kemudian ikhtiar dengan pilihannya, bukan dengan paksaan. Yang namanya agama Islam itu Allah berfirman di dalam Al-Quran, la ikraha fid din, tidak ada paksaan di dalam agama. Adapun paksaan yang dimaksudkan, tidak boleh memaksa orang yang bukan Islam untuk masuk ke dalam agama Islam. Ini yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan tidak ada paksaan bagi satu orang yang telah muslim. Nah, ketika dipaksa solat, ketika dipaksa zakat, kewajiban yang merupakan tuntutan yang besar bagi seorang muslim, kalau dia tidak mahu melaksanakan, wajib bagi pemerintah untuk memaksanya. Kalau dia tidak mahu bertaubat, nah wajib bagi pemerintah menghukumnya. Nah, jangan ada yang menggunakan dalil la ikraha fid din. Nah, tiada paksaan di dalam agama. Ente sudah beragama, bang, sudah beragama, sudah merupakan seorang muslim, maka engkau adalah satu orang yang terbeban dengan syariat. Nah, maka tidak ada istilah jangan memaksa saya untuk salat, jangan memaksa saya untuk zakat, jangan memaksa saya untuk menutup aurat. Kerana apa? Kerana engkau telah bergelar Islam dan telah terbeban dengan tuntutan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun yang bukan Islam, mereka tidak terbeban. Dan juga mereka tidak dituntut untuk menutup aurat, tidak dituntut untuk salat dan sebagainya. Nah, maka dengan itu diucapkan oleh Allah, difirmankan oleh Allah Jalla Jalaluhu, la ikraha fid din, tiada paksaan di dalam agama, yaitu bagi orang yang belum beragama dengan agama Islam. Wahakadha. Nah, yaitu syarat yang ketiga, yaitu perlu dengan ikhtiarnya, perlu dengan pilihannya. Dan yang keempat, nutqu bisyahadah, yaitu perlu dia mengucapkan dua kalimah syahadah. Tidak cukup dengan syahadahnya di dalam hati saja. Nah, tidak cukup dengan syahadahnya di dalam hati, perlu dia melafazkan syahadah, yaitu dengan lafaz asyhadu, seperti mana yang difatwakan oleh Al-Imam Al-Baijuri rahimahullahu ta'ala di dalam Hasyiah Al-Baijurinya. Juga disebutkan oleh Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala dan beberapa dan majoriti daripada muhaqqiqin menyebutkan dengan tanpa asyhadu. Adapun perbahasan ini bukan perbahasan yang daruri di dalam memahami makna asyhadu an la ilaha illallah. Selengkapnya, ketika mana satu orang ingin masuk ke dalam agama Islam, wajib bagi kita untuk mengajarkan dia mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Wa hakadha. Dan juga disebutkan oleh para ulama, yaitu syarat yang terakhir ketika mana satu orang ingin masuk ke dalam agama Islam, perlu dia mengucapkan dua kalimah syahadah ini secara mualah, yaitu berterusan. Nah, asyhadu an la ilaha illallah dengan tiada putus-putus, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Artinya apa? Kalau satu orang mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, dia ingin masuk Islam, kemudian dia bilang, sebentar ya, besok pagi saya datang kembali, saya ucapkan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka Islamnya tidak diterima. Kerana dituntut untuk membacakan syahadah, untuk mengucapkan syahadah secara berterusan. Al-muwalah dipanggil, secara berterusan. Daripada kalimat yang pertama ataupun jumlah ataupun rangkap pertama, yaitu asyhadu an la ilaha illallah, kemudian disambung terus dengan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa hakadha. Kemudian disebutkan wa iqamus shalah, yaitu mendirikan salat, yaitu mulazamah ma'al istimrar, yaitu dengan melaziminya secara berterusan, diwajibkan pada kita salat. Kemudian wa ita'uz zakah al-i'ta, nah diwajib bagi kita untuk menunaikan zakat, yang mana kita sebutkan pada pengajian yang lalu, yang diartikan dengan zakat an-nama'u wat tathhir, secara bahasanya adalah suci dan bersih. Namun secara istilah diartikan zakat dengan ismun lima yakhruju min malin au badanin biniyatin makhsus ala wajhil makhsus. Disebutkan oleh ulama-ulama fiqh, yang diartikan dengan zakat adalah sebuah daripada perbuatan yang mana terkandung di dalam perbuatan tadi, perbuatan mengeluarkan daripada harta ataupun badan. Yaitu badan itu bukan badan ini, tidak. Yang diartikan dengan badan itu adalah daripada makanan asasi. Ismun lima yakhruju min malin au badanin, daripada harta dan badan, yaitu makanan asasi. Biniyatin makhsus, dengan niat-niat yang khusus, alal wajhil makhsus, pada kaedah-kaedah yang khusus. Nah, itu adalah zakat.
Nah, dan zakat ini terbahagi kepada banyak daripada bahagian. Kita sebutkan ada yang namanya zakat harta, ada yang namanya zakat, ada yang dinamakan dengan zakat galian, ada yang dinamakan dengan zakat lombongnya yaitu galian tadi, ada yang dinamakan dengan zakat tanaman, ada yang dinamakan dengan zakat ternakan. Nah, ada yang dinamakan dengan zakat fitrah yang diwajibkan bagi setiap daripada muslim ketika mana dia itu sempat hidup di bulan Ramadan, sedetik di bulan Ramadan dan sedetik daripada lahzah daripada Syawal. Nah, lahzah daripada bulan Syawal, yaitu seketika pada bulan Syawal. Nah, yaitu pada contoh 1 minit daripada bulan Syawal atau 2 minit daripada bulan Syawal masuk maghrib daripada pengakhiran daripada bulan. Nah, dia sempat hidup kemudian dia meninggal dunia, masih diwajibkan kepadanya untuk menunaikan zakat fitrah. Wa hakadha, ini yang dipanggil dengan zakatul badan. Juga disebutkan dengan rukun yang seterusnya yaitu wasaumu Ramadan. Nah, wasaumu Ramadan yaitu berpuasa di bulan Ramadan. Nah, adalah merupakan kewajiban dan tuntutan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyama kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, "Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kalian untuk menunaikan puasa." Nah, untuk berpuasa di bulan Ramadan seperti mana telah diwajibkan bagi umat-umat terdahulu daripada kalian. Nah, ini adalah kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi seorang muslim, dan tuntutan ini tidak terlepas bagi seorang muslim yang mukallaf, baligh, berakal. Jadi tidak ada yang namanya nah saya ini tidak wajib puasa. Nah, tidak wajib puasa yang bagaimana? Apakah anda haid? Apakah anda nifas? Nah, apakah anda ini tergolong daripada golongan-golongan orang-orang yang berada dalam keadaan junub? Nah, sehingga mana tidak diwajibkan kepada anda untuk berpuasa. Nah, sedangkan ianya adalah kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan yang mengingkari kewajiban puasa hukumnya kafir, kerana telah mengingkari ijma', telah mengingkari perkara yang telah disepakati oleh keseluruhan daripada ulama ummah ketika mana menyebutkan tentang hukum berpuasa. Tiada satu pun daripada mazhab yang mengingkari kewajiban berpuasa di bulan Ramadan. Wa hakadha, itulah yang dinamakan dengan berpuasa di bulan Ramadan. Nah, berpuasa di bulan Ramadan. Dan kita pada pengajian yang lalu kita berhenti di sini, dan kita akan sambung dengan perbahasan rukun Islam yang terakhir, yang kelima, yaitu wal hajju baiti man istata'a ilaihi sabila. Disebutkan oleh pengarang radhiyallahu taala anhu, qala rahimahullahu taala wal hajju baiti man istata'a ilaihi sabila ma'al ikhlasi wat tasdiq faman lam yakun mukhlishan fahuwa munafiq wa man lam yakun musaddiqan biqalbihi fahuwa kafir. Disebutkan oleh pengarang radhiyallahu taala anhu, rukun Islam yang terakhir itu adalah kewajiban yang diwajibkan bagi seorang Islam daripada segi amalan-amalan practically, dari segi perbuatan, yaitu yang terakhir adalah menunaikan haji ke Mekah bagi siapa yang mampu. Man istata'a ilaihi as-sabila atau man istata'a ilaihi as-sabila. Nah, wa hakadha disebutkan oleh pengarang radhiyallahu taala anhu. Kemudian beliau menyebutkan ma'al ikhlasi wat tasdiq, dengan penuh keikhlasan dan tasdik. Nah, kita pergi kepada perbahasan haji, yaitu wal hajju baiti man istata'a ilaihi sabila. Seperti mana yang kita tahu bahawa kelima-lima daripada rukun ini diambil daripada hadis ketika mana Sayyidina Jibril bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang arti Islam, dan ianya diucapkan sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kewajiban haji itu diwajibkan bagi setiap daripada muslim yang mukallaf. Satu orang muslim yang baligh, yang akil, yang mempunyai akal, diwajibkan ke atasnya untuk menunaikan haji. Nah, namun begitu disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man istata'a ilaihi sabila, barang siapa bagi sesiapa yang mampu berpergian kepadanya. Kita menyebutkan atau kita memulakan perbahasan dengan haji, yaitu haji. Apakah yang diartikan dengan haji? Haji itu diartikan secara bahasa adalah tujuan. Nah, hajaitu syai'an ay qasadtu syai'an. Ketika mana satu orang mengucapkan di dalam bahasa Arab, aku ini berhaji kepada sesuatu, itu artinya apa? Aku ini bertuju kepada sesuatu, atau aku menginginkan kepada sesuatu. Hajaitu syai'an ay qasadtu, yaitu aku menginginkannya, aku mengqasadkannya. Ini dari segi bahasa. Adapun dari segi syar'an, diartikan haji secara syara' itu adalah qasdul baitil haram li niyatin nusuk,
yaitu ketika mana satu orang berpergi atau menuju kepada Baitul Haram, yaitu Ka'bah, dengan niat apa? Dengan niat untuk beribadah. Nah, lin nusuk, untuk beribadah. Nah, ini adalah haji, kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan diartikan dengan Baitul Haram itu adalah sebagai Ka'bah. Nah, disebutkan di sini wal haji baiti man istata'a ilaihi sabila, atau wal hajj wa hajju baiti man istata'a ilaihi sabila, dan menunaikan haji bagi sesiapa yang mampu. Menunaikan haji ke Baitillah bagi sesiapa yang mampu. Nah, yaitu seperti mana yang kita sebutkan bahawa satu orang tidak terlepas daripadanya kewajiban haji melainkan dia itu tidak mampu. Nah, disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kemampuan ini adalah kemampuan yang disebutkan sebagai kemampuan berperjalanan kepadanya. Man istata'a ilaihi sabila. Al-istita'ah, apakah yang diartikan dengan kemampuan atau istita'ah? Itu disebutkan bahawa hiya an yamlika ma yahtaju ilaihi fi safarihi ila al-hajji dhahaban wa iyaban wa nafaqatan man talzamuhu nafaqatuhu ila ruju'ih. Nah, yaitu yang diartikan dengan kemampuan ketika mana satu orang ingin menunaikan haji, yaitu dengan satu orang yang ingin menunaikan haji itu dia memiliki apa yang diperlukan baginya untuk dia bersafar atau bermusafir ke haji. Nah, apa yang diperlukan bagi satu orang yang ingin bermusafir ke haji atau ke Baitillah, itu pertama ya, mesti perlu tiket dan sebagainya, perlu makanan, perlu minuman, perlu pakaian yang cukup. Nah, ini adalah kewajiban ataupun kemampuan yang perlu ada padanya untuk bermusafir. Pertama, nah, man istata'a ilaihi sabila huwa an yamlika ma yahtaju ilaihi fi safarihi. Dia perlu mempunyai, dia perlu cukup, dia perlu mampu untuk memiliki apa yang diperlukan baginya untuk bermusafir ke haji. Nah, pergi dan juga pulang, dhahaban wa iyaban. Tidak cukup tu kalau dia itu punya tiket pergi saja, tiket pulang, tawakkal ala Allah. Nah, tidak diwajibkan, belum lagi diwajibkan kepadanya. Tapi kalau dia itu mampu untuk membayar kos untuk pergi ke haji, pergi dan pulang, nah sekarang sudah digelar sebagai golongan yang mampu. Nah, dhahaban wa iyaban wa hakadha. Nah, begitu juga makan. Nah, kalau dia itu tidak bawa uang untuk ke haji, nah mau makan macam mana? Nah, tawakal saja pada Allah. Nah, apa? Kalau orang dulu-dulu itu pergi menunaikan haji tidak seperti kita naik kapal terbang sudah sampai, tidak. Dahulunya perlu meredah sebagainya dan sebagainya, naik daripada kapal perlu ada makanan yang cukup. Nah, keperluan pada zaman dahulu ataupun kemampuan daripada zaman dahulu itu lebih susah daripada kemampuan pada zaman sekarang. Nah, jangan anggap bahawa kita ini sekarang ini sudah zaman sekarang sudah kos menunaikan haji mahal dan sebagainya, kita ini tidak wajib kerana kita tidak mampu. Tidak, sebenarnya kita ini lebih diwajibkan daripada orang yang terdahulu kerana telah dipermudahkan segala-galanya. Kita tidak lagi takut dengan ancaman-ancaman ketika mana kita ingin bermusafir, tidak lagi. Nah, kita juga tidak akan takut daripada kelaparan kerana sememangnya Baitullah Al-Haram 24 jam diberikan makanan. Nah, diberikan makanan oleh orang-orang yang menginfakkan harta mereka ke sabilillah. Nah, juga apa? Juga banyak daripada peluang-peluang daripada kita untuk mendapatkan agar kita dapat berpergian ke haji. Nah, pada zaman ini dengan berbagai daripada kemudahan, kemampuan ini tidak terlepas daripada kita, dan setiap daripada kita digelar daripada golongan yang mampu, mungkin saja golongan yang mampu. Nah, kalau dinilai daripada pengaliran wang kita dan sebagainya, kita ini orang yang mampu berpergian kepadanya fi safarihi dhahaban wa iyaban, berpergian dan bermusafir kepadanya pada pergi dan pulang. Nah, wajib dia itu mampu. Nah, kemudian wa nafaqah man talzamuhu nafaqatuhu, juga dia itu perlu mampu untuk memberikan nafkah bagi sesiapa yang diwajibkan kepadanya nafkah, daripada istrinya, daripada anaknya, daripada ayah dan ibunya. Nah, siapa sahaja yang diwajibkan padanya nafkah, nah perlu dia itu mampu untuk menafkahi sesiapa yang berada di bawah nafkahnya, di bawah kewajibannya untuk menunaikan nafkah sepanjang daripada kepergiannya. Nah, sebab itu kita kata orang dahulu itu kadar kemampuannya lebih jauh gitu, mau dikira dia itu satu orang yang mampu, tetapi mereka itu semuanya melaksanakan kewajiban ini, hampir semuanya melaksanakan pada akhir-akhir hayat mereka. Berbeza dengan kita pada waktu ini,
sekarang kita berpergian ke haji dengan tempoh mungkin 1 minggu 2 minggu saja, nah, atau 3 minggu saja kita pergi. Nah, adapun mereka orang-orang terdahulu perginya berbulan-bulan. Nah, maka nafkahnya lebih tinggi daripada nafkah. Keperluan menafkahi sesiapa yang berada di bawah nafkahnya itu lebih tinggi daripada kita. Nah, wa nafaqatu man talzamuhu nafaqah. Nah, yaitu perlu untuk satu orang yang ingin berpergian bermusafir ke haji, dia itu mampu, perlu melihat kemampuannya dari sudut menafkahi orang-orang yang berada di dalam nafkahnya, sehingga mana dia pulang, ila ruju'ihi, sehingga mana dia pulang. Ini yang dinamakan dengan haji secara amnya. Nanti kita akan bahaskan secara mendalam. Dan setiap daripada rukun-rukun Islam yang disebutkan oleh pengarang radhiyallahu taala anhu, dengan daripada 5 daripada rukun Islam ini akan disyarahkan satu persatu di dalam bab fiqh nanti insyaallah tabaraka wa taala. Disebutkan wal hajju baiti man istata'a ilaihi sabila, yaitu menunaikan haji bagi sesiapa yang mampu untuk berperjalanan kepadanya. Nah, yaitu man istata'a ilaihi sabila. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam Al-Qur'an, di dalam hadis, buniyal islamu ala khamsin. Terbinanya agama Islam itu dengan 5 perkara, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Terbinanya Islam itu dengan yang pertama ataupun tiang yang pertama, yaitu dengan mengucapkan kalimat syahadah bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah pesuruh Allah. Nah, wa iqamus salah, juga terdirinya Islam itu dengan mendirikan salat, yaitu mulazamah ma'al istimrar, melazimi dengan secara berterusan seperti mana kita sebutkan. Wa ita'uz zakah, dan juga terdirinya agama Islam itu dengan menunaikan zakat. Nah, yaitu kemudian disebutkan wa saumu Ramadan, juga terdirinya Islam itu dengan berpuasa di bulan Ramadan. Wal hajju baiti man istata'a ilaihi sabila. Nah, yaitu kemudian menunaikan haji yang kelima daripada tonggak agama Islam, disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa dengan menunaikan haji ke Mekah, ke Baitullah, bagi sesiapa yang mampu untuk berpergian kepadanya. Diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Jadi di situ kemampuan itu sendiri diriwayatkan di dalam hadis. Yaitu kalau satu orang itu tidak mampu, tidak wajib baginya untuk haji. Wa hakadha. Kemampuannya itu ketika berpergian dinilai juga dari segi kesehatannya. Nah, andai sahaja dia itu keuangannya cukup, kesehatannya tidak mampu, maka digelar sebagai golongan-golongan yang mampu juga. Kerana apa? Kerana dengan uangnya tadi dia boleh membayar kadar kos untuk orang-orang untuk membantunya ketika mana di Baitullah Al-Haram menunaikan haji ke Mekah. Wa hakadha. Kemudian disebutkan oleh pengarang radhiyallahu taala anhu ma'al ikhlasi wat tasdiq. Berkata pengarang radhiyallahu taala anhu, kelima-lima daripada rukun ini, kelima-lima daripada kewajiban ini, kelima-lima daripada rukun Islam ini perlu untuk kita amalkan secara apa? Ma'al ikhlas, dengan penuh keikhlasan. Dan keikhlasan itu diartikan dengan apa? Dengan al-amalu lillahi wahdah, yaitu beramal kerana Allah Subhanahu wa taala yang satu. Dan ikhlas, lawan bagi perkataan ikhlas adalah riya. Nah, yang diartikan dengan riya al-amal li ghairillah, yaitu beramal kerana selain daripada Allah. Nah, ingin dilihat orang, ingin digelar, ingin dipuji, nah, ingin diagungkan, ingin dihormati, ingin dicium tangannya, ini dipanggil sebagai orang-orang yang riya. Riya itu apa? Riya itu adalah beramal kerana selain daripada Allah Subhanahu wa taala, wal iyad billah. Disebutkan ma'al ikhlasi wat tasdiq, yaitu yang diartikan dengan rukun Islam, kelima-lima rukun Islam, kelima-lima kewajipan, salat, nah, juga puasa, zakat, haji ke Mekah, ini keempat-empat ini daripada amalan-amalan praktikali ini juga mengucapkan 2 kalimah syahadah ini perlu dengan apa? Ma'al ikhlas, dengan penuh keikhlasan, dilakukan oleh seorang muslim dengan penuh keikhlasan. Ma'al ikhlasi wat tasdiq, dan penuh dengan membenarkan. Wat tasdiq yaitu diartikan at-tasdiq dengan membenarkan. Nah, yaitu qabul wal insyirah, menerimanya dan juga senang hati dengan kewajipan-kewajipan tadi. Ma'al ikhlasi wat tasdiq, yaitu membenarkan. Bagaimana satu orang muslim
Kalau dia melakukan kewajipan solat di dalam hatinya tidak, dan di dalam hatinya menentang kewajipan tadi, tidak menerima, tidak mempercayainya, nah maka satu orang ini berada di dalam keadaan bahaya. Perlu kelima-lima daripada rukun ini, kelima-lima daripada rukun Islam ini perlu untuk satu orang itu menerimanya dengan membenarkan dengan hati. Nah, mempercayainya dengan percaya yang sungguh-sungguh. Ini dipanggil dengan membenarkan dengan hati. Membenarkan dengan hati bahawa solat ini diwajibkan. Membenarkan dengan hati bahawa puasa ini adalah kewajipan yang diwajibkan oleh Allah. Membenarkan dengan hati bahawa zakat adalah kewajipan yang diwajibkan oleh Allah. Membenarkan dengan hati bahawasanya haji adalah kewajipan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi setiap orang-orang yang muslim. Disebutkan oleh pengarang radhiyallahu taala anhu, ma'al ikhlasi wat tasdiq. Faman lam yakun mukhlisan, siapa daripada kalangan orang-orang muslim yang melakukan daripada lima daripada kewajipan ini tadi dengan tanpa keikhlasan, faman lam yakun mukhlisan, maka barang siapa yang tidak mempunyai ikhlas di dalam hatinya, fahuwa munafik, maka dia itu satu orang yang munafik. Disebutkan oleh siapa? Pengarang radhiyallahu taala anhu. Faman lam yakun mukhlisan fahuwa munafik. Siapa yang tidak ikhlas maka dia itu seorang yang munafik. Nah, yaitu apa? Yaitu satu orang yang munafik ini diartikan dengan satu orang yang menzahirkan keislamannya. Huwa alladhi yudharul islamu wa yukhfil kufru. Nah, dia adalah orang-orang yang menzahirkan keislamannya seolah-olah dia itu muslim dan juga menyembunyikan kekufurannya, kebenciannya, pemberontakan hatinya terhadap hukum yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dipanggil dengan orang munafik. Dan golongan munafik ini lebih berbahaya daripada golongan-golongan kafir. Kerana apa? Kerana orang munafik itu adalah orang yang menzahirkan kekufurannya, dan kita tahu bahawa ini orang kafir. Berbeza dengan orang munafik, pakaiannya seperti orang Islam, nah perkataannya seperti orang Islam, bergaul dengan kita seperti mana saudara kita, tetapi dia ini orang yang membenci kepada agama, membenci kepada kewajipan yang diwajibkan oleh Allah, memberontak daripada pemberontakan yang banyak terhadap hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah berfirman di dalam Al-Quran, وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِحُكْمِ اللَّهِ فَهُوَ مُنَافِقٌ. Siapa yang tidak menghukum di dalam sesebuah hukum dengan hukum Allah, maka dia itu suatu orang yang munafik. Dan orang yang munafik ini adalah orang-orang yang wujud di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana diimarahkan satu masjid, dia memecahkan jemaah, menimbulkan pergaduhan di kalangan para sahabat. Nah, menzahirkan keimanan di hadapan Rasul sallallahu alaihi wasallam, sedangkan di dalam hatinya mendustakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Golongan munafik telah wujud di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu taala anhu itu sering bertanya di dalam hatinya, dan bahkan sering merasakan tidak selesa. Dan beliau mendengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa rahsia daripada golongan-golongan munafik, senarai daripada nama-nama list, yaitu orang-orang munafik di zaman Nabi itu siapa dan siapa itu terletak pada Sayyidina Huzaifah bin al-Yaman. Maka Sayyidina Umar bin al-Khattab walaupun telah menjadi khalifah, beliau masih lagi mendatangi Sayyidina Huzaifah bin al-Yaman. Untuk apa? Untuk memastikan apakah dirinya termasuk di dalam golongan munafik. Wa hakadha. Nah, golongan yang munafik ini menyebabkan fitnah di kalangan para sahabat. Dan golongan munafik ini adalah orang yang pertama sekali keluar daripada agama Islam ketika mana wafatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Golongan munafik ini yang menafikan kewajiban zakat. Golongan munafik ini menafikan kewajiban solat. Nah, hati-hati kalau kita ini tidak menerima kewajiban solat dengan sebenar-benarnya. Jangan sampai kita tergolong di dalam golongan yang munafik, yang mana disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala tempatnya di dalam neraka yang paling dalam, itu fi asfalid darki jahannam disebutkan, yaitu tempat yang paling dalam di dalam neraka jahannam. Yaitu siapa? Orang-orang munafik, menzahirkan keimanannya tetapi sebenarnya menyembunyikan kekafirannya, menyembunyikan penentangannya terhadap kewajiban Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan oleh pengarang, wa man lam yakun mukhlisan fahuwa munafik. Siapa yang tidak ikhlas maka dia itu munafik. Tidak ikhlas di dalam mengamalkan salat, tidak ikhlas di dalam menunaikan zakat, tidak ikhlas di dalam berpuasa di bulan Ramadan, tidak ikhlas di dalam menunaikan haji. Nah, ini adalah orang-orang yang munafik. Faman lam yakun mukhlisan fahuwa munafik, wa man lam yakun musaddiqan biqalbihi fahuwa kafir. Dan barang siapa yang tidak membenarkan dengan hatinya kelima-lima kewajiban ini, maka dia itu satu orang yang kafir. Disebutkan oleh pengarang radhiyallahu taala anhu.
waliyadzu billahi tabaraka wa ta'ala. Wa man lam yakun musaddiqan biqalbi, siapa yang tidak membenarkan dengan hatinya, nah maka dia itu apa? Dia itu satu orang yang kafir. Nah, siapa itu kafir? Orang yang tidak mempercayai kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sebab itu pada awal pengajian kita menyebutkan bahawa beberapa kelompok mengatakan bahawa dia itu telah sampai kepada makam sekian dan sekian, tidak wajib baginya solat. Perkataan seperti ini adalah perkataan yang bahaya, yaitu boleh mengeluarkan dia daripada millah, boleh mengeluarkan daripada keislaman. Nah, walaupun zikirnya banyak, walaupun salat malamnya banyak, ketika mana dia menafikan kewajiban salat, artinya kafir. Kerana apa? Telah mengingkari ijma'. Walaupun dia itu siapapun sekali daripada dia, ketika mana dia menafikan kelima-lima kewajiban ini, maka dia itu terkeluar daripada agama Islam. Menafikan salat, menafikan zakat, menafikan puasa, nah dan sebagainya. Nabi SAW itu adalah setinggi-tinggi maqam daripada para awliya semuanya, di bawah telapak kaki Nabi besar Muhammad SAW. Para anbiya semuanya di bawah Nabi SAW. Sayyidul Anbiya, Nabi SAW pemimpin kepada para anbiya. Nabi SAW imamul awliya, imam kepada para anbiya dan awliya. Masih sahaja menunaikan solat. Nah, andai saja kita ini baru saja ikut perjalanan yang konon-kononnya apa, perjalanan yang kononnya membersihkan hati dan sebagainya, tetapi membenci kepada jamaah, membenci kepada solat secara berjamaah, tidak lagi datang ke masjid, tidak lagi menunaikan kewajipan. Nah, ini berarti kita berada di dalam keadaan bahaya. Kerana yang dinamakan dengan perjalanan menuju Allah itu pasti saja semakin mentaati Allah dan semakin berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah. Dan ini adalah manhajul bayda, ini adalah perjalanan yang putih yang disebutkan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taraktukum ala manhajil bayda lailuha kanahariha. Aku Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku Nabi besar Muhammad telah meninggalkan kalian di atas perjalanan yang terang benderang, yang putih dan terang benderang. Lailuha kanahariha, yang mana malam harinya seperti mana siang harinya, yaitu terang benderang. Nah, siapa yang berjalan, siapa yang mengikuti perjalanan menuju kepada Allah, pasti sahaja dia akan menambah kelazatan beribadah dan semakin ingin melakukan kewajipan-kewajipan yang pelbagai. Yang wajib sahaja dijaga, yang sunat dipertambahkan, bukan menambah yang sunat, meninggalkan perkara-perkara yang wajib. Wahakadha. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati perhimpunan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita di kalangan orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita di dalam golongan yang sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan setiap para hadirin, setiap orang-orang yang melihat, setiap orang-orang yang mendengar, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala mereka dan dzurriyyah mereka kebanggaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan seluruh daripada dosa-dosa kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memuliakan seluruh daripada mata para hadirin, orang-orang yang melihat, orang-orang yang mendengar, orang-orang dan seluruh penduduk di penempatan ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala memuliakan wajah, memuliakan mata mereka agar dapat melihat wajah mulia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam tidur dan jaga mereka. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita husnul khatimah indal maut. Semoga Allah memberikan kita pengakhiran yang baik ketika mana pada pengakhiran hidup kita. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik kepada kita agar melakukan kebaikan. Semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan kita hidup di dalam kebaikan, hidup di dalam makna la ilaha illallah, dan juga mati di bawah kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan semoga Allah membangkitkan kita semua para hadirin, dzurriyyah kita, orang-orang yang kita cintai, seluruh kenalan kita di bawah panji Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.